Pottomot mui ecche 31 tarik January 2026, 2569 Buddho bojorot ei Lokkisuri Borondi adamot Abhayadana Forest Monastery-r jagi udo Buddhist missionary Dhammator idu lungona. Se lage adamme paralle unor ogath bhokti sroddha loi amare bacche tana ekkan aja gurinei, emba ekkan dayo dangor dol jittur pare Hiyong Buddho Vihar nei jagat jettomano je ekkan ham guri garai ayojon goccho. Iben ekkan birat dangor ham, dangor punyo. Onek kichu ham hoyto tumi goccho, sroddhai, sroddha no thele no pare emba ham guri. Ei systematic haman je goccho, Buddho dhormo songhore sroddha gurinei ei dayok dayika une ayojon gocche ecche Buddho pujo dhormo sobhabot Buddho dhormo songhore bondona guri toma sidu mor hojpana moitri ei adamanot suk ok, santi ok, somriddhi ok, dhormo gyan jagok, odhormo hoi jokkoi, andar duributo onei por oi jok, oggen dur oi jeinei jei gyan jagok, odhormo dur oi jeinei jei sodhormo jagok, durniti oniti nosto onei suniti, Buddho niti, Buddho adorso jagok, jeni tumi palon gurinei iyo hale toma ma bap nek mok posaba loi suge mongole hei patta, dane dhorme suge santiye dhormo loi thei patta, iyo hal poro hal sugoni tomar nirban lab ok. Ei moitri kamona loi mui hakkon dhormo desona arambo gorongor. 9:43, oh, asai gurinei 1 ghonta do je hoda hoi paribong ekkuno. Senotte sroddha chitte tumi suni theba ei ajan gurilung. Te ja hok, ecche Lokkisuri adamot dayok dayika une jettoman tomar juronot age, jittur pare je juronot sroddha loi je tumi ecche Trisoronore lobatte je aoj guri royo, sei sroddhar punyo bole tomar suk santi ok, ei kamona guri. Lokkisuri adamot lungon agiyo olode mor ekkan, mui hobor no pang, honestly, mo mono hodagan hongotte. Mui ekko siburucche manuj, mui bhante dakkeyo gal no, bhante uneyo gal no padong, ar dayok dagodeyo gal no padong mui. Pirithibit tinen jinis egabara gom no pange mui. Ek olode mije hoda, dui olode mattolle jinis, tin olode sur gorana. Ekkore ekkayo gom no lagede mottun. E sur holeyo ye ekko boroi, ekko no mattori, ekko adamola holeyo, ekko aam holeyo, ekkere na sojjo no oide mottun. Changma hoda ekkan agede, hola surot bile hi phaji. Mor ole hola sur ole gai no se mottun. Hola oleyo sibe manyor ole tui itte hei dibi. Ana jok. Senotte mije hoda, mattolle jinis aro sur. Eto gom no lage monanot. Senotte je hono ekkan hoda hong mui. Bana bhante onar siyen noi je mor iben ene sobappe siyonottun dhurinei. Iben purano murottun hongotte je Lokkisuri adamot ejanayo mane hi ekkan nijor gorbo, e dhoronor apon aro e dhoronor manyo idu ecchede dokke feel oide. Especially ei adamme manuchun doi jokkettun dhuri porichoy oye. Te aro olode amar Rajentu, ibe olode Lokkisuri ille oleyo, mui do tare Abhayadana Forest Monastery ekko gorbo edokke mone goronge. Ei adamottun sobse bej time olode molloi te bej hadeye. Maj tiga hiyongot thana hoite, mo loge gurona hoite, ham gorana hoite, suge duge, osuge bisuge hoite, ekkore sob somoi te bej somoi hadeye. Jar phole nijo goro manuccho se loge loge adammegun apon edo dhoronor ekkan feel oide. Senotte toma idu ejanayo mane ekkan monor huji aro gorbo manyo idu itto gedi hudummo idu ecchede dokke e dhoronor ekkan umum feeling. Ja hok, ecche Abhayadana Forest Monastery-ttun eto dukko hosto gurinei guri adame adame pare para hitte dhommo tuor diye porelloi. Prottek munichchore ekkan ham gore, tar moddhe ekkan aim and ambition thai munichchorottun, te hitte gore siyen. Labe bile luoyo buoi, olabe bile tuloyo no buoi, Changma hoda ekkan agede. je hono ekkan monot ekkan icche dharona, ei dhoronor ekkan mane ambition no thele ekko manuchchore ene batte bana banate ekkan hono ekkan ham no gore, ta monot ekkan asa borosa no thele. Senottei ecche jagi udo Buddhist missionary Dhammatur idu lungonagi, eibarayo adame adame lungonagoi uddeccho hi? Labe loboi, olabe tulon oboi manjor. Ami hitte jitte idu sale? Eto jare bane mai matu gari dokke ekkore dala dalle bugo bukki, edokkani gari loi posa bugine bugi. Amaro olode ekkan lab obatte. Magana magana noi jong mui. Moro lab hiju obatte. Hintu bhante hi lab togai se jinissan do ekka bujo poribo na. Mor lab olode iben, amone dukko hosto goranar darai je jagat Trisoron, Buddho soron, Dhormo soron, Songho soron manye no pan, se jagat amono dukko hosto goranar darai jodi tara Trisoron pande oi, he mo monanot huji oide, ei hujigan togebatte mor labban iben olode. Seotte olabe tuloyo no boi. Mo labban ole siyen muiyo lab togeye. Tumi jokke Ponchosilot dikkito oba, Trisoron penei pei, Buddho bani ekkan den suniber o je amonor darai tomar sujug obo. Ei se mo mono bidiredi ekkore huji ei dhoronor oide. Sei labban togebatte mui adame adame hosto guri guri. Mastorunottun bijer guri seyongi, 45 minute ekko period tara olode class goronde. Guro loi hoda hode, hode, hode. Ek class-o ugure di class, di class-o ugure tin class loi pele je mani suloi de, hanjaba suloi de madabo, tagot, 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 tagot gode bol purinei gum ejede. Jara jara mastori sagori gotton, tarattun hobor peba tumi. Thik sedokke bhante oleyo manyo ugure ugure debakke, hi aram bhante dangor dangor diyen gari loi bongette, hi aram suk obode. Noi si. Ek jagattun ek jagat sedokkani poja biriyo ninei ni mela nagoi budi gorana, siyeno barayo olode. Aro hoda hona. Daily den speech tai redot ekkan, benne ekkan. Ar abada guri Hiyong Buddho Vihar nei jagat jokke ja jai, manuchunore sit purinei jokke ja jai, hoda arambo golle nei holeyo 1 ghonta hoite 1.5 ghonta huo jai. Karon abada guri edok bojor pore ekbar dhormo hoda tumi sunibo. Amonottun ekkan hiju ekka bujebatte, gyan dijebatte ole 1 ghonta ejo hamakkai lage. Daily doccho 2 ghonta, 2.5 ghonta ba 3 ghonta, somoy pele do 1.5 ghonta, 1.5 ghonta, 3 ghonta hoide speech dena. Sei barayo aro dayok dayika madandoi, bala mondo hoda batta hoi ami, sugor dugor ekkan parjar guri, sindiyo goda din obo nei ole 2 ghonta hoda ho jai. Mone goro daily prai 5 ghonta hoda hona, babiso. Morobo edokke no elo agedi. Hintu ikkunu banga banga ecche ekka soro oi degele litto mej mora mora aro. Hitte? Ekkui sebai sebai mane iye jare bane mai berade berade. Dinnobo biji tana aro hoda honat golabo hoito ekka mera mera oi jai oi. Hintu heyeganot duk geleyo ekka hosto oleyo poranano bidire santi. Jei punyo haman sroddha chitte gora jebogoi, heyeganot ekka duk oleyo monanot santi oide, sroddhaban dayok dayika. Jei punyo haman jonme jonme suk onei, jonme jonme suk onei nirbano ajai, je haman hoda diyok, heye diyok gora jai, sroddhai gurile heyeganot ekka duk pire dire oleyo monanot santi oide. Ei santigan togange mui adame adame bere bere. Karon amar darai ekko manuchchore jodi trisoron paide oi, siyeni olode amar santi. Punyo ham, dhormo punyo ham gorile mone porane sroddha chitte gorana. Doccho hiyongo hamot jeyo, ekko bhantere ekkan ghor tuli dibette jeyo, desona ghor tulibette jeyo, ba dole baj boyo tumi peja acchogi, ei herani ajibeyo. Hoito her acche acche hangillo suleleyo, her acche acche bachchon happe happe hana saman ekka dola jene piri oleyo, hoito ekka ado badanot ekka poja udileyo piri oleyo. Monanot je santi, ibot ami dhormo program gurinei Buddho pujo dibong, bhantettun dhormo hoda sunibong. Ei sroddhagan thele heyeganot duk oleyo je monanot santi de. Senotte dukko hosto gurinei guri je tumi jingani hado. Hiye miyo habor, hiye miyo tanor, hiye guru soron loi, hiye hiye jum habor, hiye bui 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 goror. Dugor jinghani dukke mane ham je gora pore petto bajibette, jibonan toribette ole. Ei dugo sere sere, hosto sere sere yo time nigile nigile sroddha gurinei guri je tumi dan dhormo goro, Buddhore soron goro, ei iben olode ajol punyogan de. Sroddha no thele no pare. Ei dugo hosto jinghani puobo palana, jibo palana, osugo side, bado side, habor sugoro side do jinghani bo thebo. Ini guri puri no ecche. Ei hamani dugo hosto sere sere yo toma monanot bhokti jagede. Ecche abada guri ekko bhante soromon ejer, Trisoron lonei loi Ponchosil lombo, Buddho pujo gorim boi. Dinnobo miyo atto goi gelle hille belle dhormo sobhat eccho. Ei senere hoide sroddha. Amone di ekkena hosto bitto guri sara jinghaniyan hada jar. Se sere sere yo juronot jidukko para jai, hoyekko tenga dan dokkine hiju punyo hamotte dan gorana, ei ibenore hoide sroddha. Ei bhoktigan doi egem gurinei guri gorot kinette ei punyo phalani mohaphalang hoti mohanisangsang hoide. Ei dhoronor hosto bittottun gocche dan, dhormo, punyo, silor phol, mohaphol aro mohapunyo oide Bhogoban Samma Sambuddho hoyede. Ekko manuj munichoror jinghani panar poreyo dhormo hormo hoda suni no pana, kusol okusol pap punyo hoda suni no pana, Buddhor sikker ekkan gyan no thana, ekkore Bhogoban map gorok, ring songora jinghani dokke de. Oring songora une gajkan ami bhat hei, tarottun pet puri gajkan ami bhat hei. Tara sob udon, amiyo huo hude. Tarattun gum eje gum jan, amattun-o gum eje gum jei. Tarayo doran, amiyo dorei, tarayo pani han, amiyo hei. Beboharan prai oring songora loi ek dokke. Senottei munichoror ar oringor moddhe sengerani tarar alada oleyo, asoronan do beboharan bekkani je po hudon, amiyo po hude, sob hudon, po hudon, battaron ese. Amattun kusol okusol jinissen jirinye buji paribong ami. Nirbanor margo pottan jirinye ami suni pebong. Ar monanore sroddhai bore tuline tuli ei dukko mukti pottan adana jokke arambo guribong. Ei sidinne te ekko oring songorattun alada oi jeyegoi ami. Je munichoro jinghani panar poreyo sipure para hono dan nei, dhormo nei, sil nei, kormo nei, bhabona nei, hono ekkan monor somadhi chitto punyo chetona nei. A ei oring songora, ei pet purinei, gaj henei, sob udenei, gum jenei, bajinei mori jadon doi, munichoro bana sittur laje. Kusol jinissen ami jidinye dharon guribong, Buddhor sikken jidinye bhantettun ba Buddhottun sunibong, Sotguru Thakurottun punyo pabor tartommogan jokke hobor pebong, nirbanor mukti adorso pottanor proti jidinye amar gobin guri sroddha jagibo. Ei sidinyete ami ekko eman poju pokkittun alada, sokkete ami punyoban hole pari de. Manob jinghani do onek danor punyo phole pa jai. Aro baji thana munichoro jinghani siyen je onek punyo. Ecche babi so jidukko manuj tumi ecche ibot eccho. Toma somo boyoji, tomattun hom boyoji manuj hoto amar attun age mori jeyon doi se. Ecche so hoto ballo kalor bondhu hoto hoito manuccho dekko. Toma somo boyoji do onele tomattun bej boyoje hom. Amattun bej boyoje hom. Amattun ekkan mori jeyon doi. Ami baji agi henette ecche punyo ekka bej guribar ami sujug pette. Hintu munichoro jinghani pana aro baji thanar poreyo je munichoro odhormo, oniti, durniti, bojong jinis bana mono gereng, mono hajor lonei loi senne hamo gore. Doccho Osama bin Laden. Sara jinghanigan underground manuj mari mari jauluk guri guri jinghanigan gelo goi. Ei munichoro jinghani panar poreyo pabo jinghani jodi ole, pabi manuj joto bajibek toto norogo hana ojar oi jai oi. Ekdin bej bajile ekdin ba malo bej hocche bajai, didin bajile didin bej buro buri lo hocche bajai, tin din bej bajile tin din bej Buddho dhormo songhore giyelle, ser din bajile ser din bej ojabin, bojong ham, sugur, mot hana, hara hona, deng baji gorana, ei se bojong hamani tek gore gudige pabo jinghani loi, odhormo jinghani loi, jedok lamba guri bajibo, sodogo pabo budibo goro henette tar noroganago dangor oi jai dibo jar oide. Hintu punyoban manuj joto digol guri bajibo, ekdin bej bajile ekdin ma bap seba guribar sujog pai, didin bej bajile didin sor sorire sebona tobona guribar sujog pai, tin din bej bajile tin din Buddho dhormo songhore sil palebatte sujog pai. Godige punyoban one oi bajana, punyoban ole punyottun punyo briddhi one oi manuj jonmo jora bedi moronottun mukti oi paron. Oboidana Forest Monastery team idu ejanar pijedi olode ekkan jinis je munuchor onek onyo dhormo munuchorune nijo dhormogan prochar guribette biline bili budi bugi ekkore ran hojei hoto hiju gurinei guri mon muro pari pari onek dhormabolombi manuj agon je nijo dhormogan baribatte onyo jador dhormo manuchun hingiri ama group-ot anibong, iyanye convert guribette tara dhormot dikkito guribatte hoto dhormo guru ar public-e milinei mili joda onei oi planning lonei loi ham goron, plan gurinei guri. Sei jagat ama Mizoramo moddhe ami ekku oto punyobane Buddho dhormo maniye ma babor gorot jonmanar poreyo Buddhor sikkegan ami gome no buji. Ar ami Buddhor sikke procharotte hono hamo prai hom guri. Mizoramor moddhe onek jaga agede, onek adam agede, Trisoron Buddhor bani suni no pan. Manye budi bugi bugi, habor sugoro budi bugi bugi, solo budi bugi bugi, hosto bitto gurinei guri adamottun adam, parattun para onyo dhormo manuchchune jebatte. Ami Buddho dhormo manuchchun hi ekkena bala mondo bojore somaje ekbar hobor dora dori nei guri, tele itihase amare bhul hobode. Jar phole ei gorib gonyo sine sine guri hoto manuj tan Buddhor sikke no pan, te sroddha jinissen tarattun jehetu no bujon, hobor no pan, godige sroddha jinissen ekka padol padol guri thai bejara. Te se dhoronor manuj onyo dhormot pret gurinei convert oi paron do, onyo dhormot loi paron do. Ei se jinissen jittur pare ekkan no odo, ei chetona loi hosto bitto gurinei guri oleyo adamottun adam, parattun para gurinei bongana, iben olode mor ekmatro uddeccho. Te ikkunu ekko manuj baji tele hingiri bajana, morile hingiri morana. Je manuccho baji no janibo, te moriyo no jane. Ar je manuccho je baji jane, te moriyo janibo. Ai baji no jane na, pittimit jonmo ole manuj parang baji no jane. Ma babo hoda no sunoj, baji de se no janocche to. Buro buri loi hullo goroj, bhante jormonore nitto pereye hoda hoi tui, ekkan hoda, agajottun padala pocchori, e baji no janoj tui. Sori sori re berene tenge dige doj, bap ma buro buri manyo gunyo no goroj tui, baji no jano. Bana sebo hode dhormo punyo hode ui hoda, mot hana, hara hona, deng paji, sanda undu, pore jinis lub gorana, sur gorana do ole poran bolar proti hono moitri nei. Prani hotta, maramari, jauluk, hojje bajana, raggan, ingsegan, joto monanot jaga dibo, se manuccho baji no jane erte. Senotte je manucchor bo Buddhor sikkeni jidinyo poranor murottun bujibo, Buddhor sikkeni mui ebarot palim gurinei guri dharon guribo, ei se manucchor bo te bajanagan sikke de. Je manucchor bo dhormo niti loi baji janibo, moriyo janibo se manucchor bo. Senotte idha nandati, pessa nandati, kata punyo ubhayattha nandati, punyang me katanti nandati, bhiyo nandati, sugating gato, hotte Buddho dhormo hoda hoda moddhe. Jei manucchorune bile baji janon. Baji janana mane ma bap sroddha gorete. Baji janana mane sor sorire sebona tobona gorete, tengedi no gade. Baji janana mane bojjon sujjon dur norom, tar hoda batta oboradi hoda no hoite. Baji janana mane sil dhormo palaite, dan gore, sil palai, mono chitto boyo porisuddho gore, bhabona gore. Ei munisor bo baji janede. Je munisorun iyohalan baji janibe, Buddho hotte sigun bile idha nandati pessa nandati, kata punyo ubhayattha nandati. Uboy hule E hule aro o hule mane ikkunu bajotte jinghaniano nege moge suk santi obo, jehetu mod hara deng baji no goron debo tara, iyo jinghanian do santi obode tara, anando obode. Sil paleye, niti paleye, mane ekkore egem gurinei guri ham hormo gurinei guri, dhon dolot jiddur pare hamene hame, dane dhorme sile nitiye palai, iyo jinghani do nege moge suk, ma bappoi suk, posabaloi suk, tara ghor giritti. Idha nandati. Te aro hi guribak? Dan dhormo silo palebak. Tara je binoy adorso jinissun hobor pande. Ei idha nandati. Moribar agediyo tara suk mongol, pessa nandati, kata punyo ubayattan nandati. Mane je manussore punyo kormo goron, uboy hule moranar poreyo tara anondo. Punyang me katang ti nandati. Punyo ham gorile, kusolo ham, adorso gani palile, o iyo hale ok ar poro hale ok, jidu jede sat, taratte suk ar santi sedet. Hitte santi? Morono haleyo degonde, biyo nandati sugating gato. Sugati mane olode sorgot jonmo gorongon mui. He, tara moribar hadalliyo bonone babonde, o jibonot mui ma babore seba gocchong, buro burire seba gocchong, borjon sujjonore bor hoda no hong, mije mije manjottun tenga pagara gurinei tenga poije hei no dongoi, ghor pada jaga harilo na, aro doli nejona bui harilo na, ei sei harilo na mui no gorong. Jiddur pare mongolan gocchonge juronot tele, mongolan guri no paileyo oporad do mui harare no gorong. Sob somoi moitri bhabonat roye. Ei chetonagan bile buro ole jagede punyoban manucchor. E biyo nandati sugating gato. Mui jiddur pare sibur danot milung, dan dhormo gocchong, sil paleyong, buro buri borjonore obogga no gorong, tengedi no gadong mui. Sob somoi mo hiyede ekka duk jok, mo hiyede ekka hosto geleyo, niti dhormo sroddha jinissanore sob somoi monot jagadong. Punyo gocchong, punyo gocchong guri garai bile moranar haleyo ei santisti sittobo tarattun jage, ei moranar haleyo mane tara sugi ondoni. Hintu thik ulta aro idha tappati, pessa tappati, kata punyo ubayatta tappati, papang me katang ti tappati, biyo tappati, duggating gato. Je manucchore baji no janibek, baji honna no jane. Duge hoito, nege moge hoito bitto gurinei ham ham ne tenga ode mot ki ai pelang goi di. Ei te baji no jane. Duge hoito, hoto hoito bitto posa baloi, suge sandi hebakke tengagun hoito bitto guri hamenei jum gocche dan peye. Gocche hoyekko peye, hoyek mon peye. Don ole soron dara lageye se tengagun. Suge sandi ma bap sor sorire sebona gurinei nije habore sugore bhuk sompotti bhuk guribode tengagun. Hara hone hoi arandoi poreye jinis lub goron. Te hara obakkoi, te se ei nege muge santi nei, ghor girittit santi nei, dhon dolodor ba no bane ei dhoronor manucchoror ei te baji no jane. Buddho dhormo songho banigini onek suni, hiye do suniyo no pan, hiye onekbar suno no obo. Hintu ei suni sanai jebago aro mot hanagan taja oi tara. Hara honagan umore no pelan. Deng baji bojong jinisseni umore no pelan. Iune baji no janon de. Dhormo torot ette ette indi toledi ekkan adam lak peye. Mottun do sadatto bo guro agon, mui sutto edokke guri je. Hiye idu ejon, hiye gari sogitan hone hudu thai edokke guri je ham boide. Okto okto adam me banaile hi hoda adon siniyo sunon de ai ajan didi. Indi ekkan adamot bana Buddho pujo bile sijje de. Apolona haile hi ekkan noi jai deri oyon. Bai. Bana bile Buddho pujo sijje de. Ulu gulo madi eni jari jara hotte bile. Jadi ja poribo bai, jadi ja poribo gelle redot. Ei no parong ge 1200 tenga hariyongor bile hara hoyon noi di. Tengaun tulo poribo oi hotte bile. Bole Buddho pujo ye holabottun nigili tangocche de. Gelle hille 1200 tenga ariyong bai, oh, sigun tulo poribo oi jem, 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 purut lame oi de bile matto, edokke guri dhormo hola matto, edokke guri. Se jodi edokke ole se manuchun baji no jano. Ekko manuchor hodok bulon mohapurush toge bai tumi, bor bhantettun aro bor bhante, geni bhantettun aro geni bhante. Of course, geni bhante togana dorkar age. Hintu geni bhante tui hodok togebe ai sana jinganit ei dhoronor Lokki Suri lodi jora tenei seyo aro. Aba jaba bhante sormonette hoyto communication hoyto aba jaba hiyongo nei, Buddho Vihar nei. Genittun geni bhante togana, sebona, dan dhormo guribette do ase dorkar nei. Hintu hodok genittun aro geni togebe ai tui nije jodi bodola no gele, nije jodi achoron no gorile, sil binoyon jodi nije no palile hingiri bodola jebe? Sade tui, holona bhante ecche bile ecche dhormo sobha gorile, indi ekkan adamot nangan no dim, adekke lajebak tara tame honi. Oh, ja puribo, e bolotte bile punon jari jarai ja puribo, ja puribo. 1200 tenga areyong goi de, sigun ekka tulo puribo goi, aro jatte bi guri hara habo goi de. E dhoronor manuj hudu bala obo? Buddhor sikkeni ekkayo sunile, 5 minute-o sun, 1 ghontayo sun, 1.5 ghontayo sun, mone hole 2 minute-o sun. Buddhor sikkeni jettoman sunibiye, se dhoronor jodi achoron gorocche oi, tui sottun duriyo sugi oi jebe hoide. Senotte onek manuj baji no jano. Tenga poije hamade do onek hamibak, mori mori duk guribak, hosto guribak. Hintu modo trishnagan no home na. Ei osanti, dondolodor hono iye nei, santi jinissan no eje. Tenga poije dukko hosto do onek porishrom goron. Hara hona trishnagan no home na. Sanda uno gorana trishnagan no home na. Bojong hoda hona, ei pakki sakki, ei je mot heye hara oye munuchor somajje. Dine ride go go naj gan, dine ride go go naj gan. Ekkore bhat hana, ton hana, mot hana, haji hana, dine ride ekkore dumdam dumdam. Mone gorode je bolona nahi mot hande bile bari phutti je bolona phutti gorede. Hik noi se. Mot heye munuchor ro joto sedokke pal maribe, toto bidirettun deep depression, deep rooted oi jai de somede. Jokke modo bujobo bangibo, ese obogoi, je je hobalo sam sidi ondoringe mung se dhoronor oi. Jabot mattolan elo hakkon hoi halla hijek karele ese gorilo. Mono trishnagani, mono bedonagani, mono hottogani, dukkoni je no jai se. Onek somoyot nije gorine gori bojong aman aro nije potte doi de bidirettun. Ibenottun onek mot heye manuj mui dekko. Hingiri sarim, hingiri sarim, hingiri sarim. Monanor loge bore noi jon doi slave, monanor slave igun. Aro guribekkoi, aro monot duk obak, aro dugi obak. Nege mogeyo osanti, ma babo osanti, sor soriyo osanti, buro buriyo osanti. Ei seni dene de nijo monanor do aro hat oi. Ei ida tappati, pesa tappati, iyo jinganiyo balen no obo, osanti monor moddhe ekkan birbiri te jai oi. Kata papakari ubhayatta tappati. Jehetu pabo hamini, okusol kormo, ei kormogani gorine gori iyo halodo suge di no pare, poro halodo suge di no pare. Haron nije dugi tan no tan, bap ma sor sorire duk don de iguni. Ibot jidukko manuj eccho, jara jara ghor giritti goror posaba peyo, hono ekjone kamona no guribe de, mo pubo dangor onar poredi omohodo mot heye okkoi, omohodo hara oye ok. Hekke sanda undo guri do, indi ole sugor dido, undi ole sugor dido, undi maine mui mela, iye mogodimat, magala mogodimat jebe do. Hakke OC-ye dager, hakke OIC-ye dager, hakke buro buriye dakkon, hakke bap ma sobo bani bele, ondurenge mu guri agon bap ma sor sori. Ei dhoronor bojong po pebatte hono jone kamona no goro, se tumi no goro. Toma pogun enge darit, enge olokkiyo dokkoi, hono bap mai kamona no guribe. Sei jagat ami jakke mot hei, ami jokke hara hoi, nege moge ja uluk guribong. O, ama bap ma uneyo do amare edokke jingani kamona guri no don obo. Te sei ekko somoy eje bap mar. Posaba sugi tele bap ma sugi guri ta. Giritti jingani do maya jale bondi manuj. Posaba dugi ole posabayo dugi. Dekkon de, mo jibo, jameibo, mo pobo, bobo. Sebo hode mot hana, hara hona, dhormo punyo mon nei, guro guri bobissot hingiri ekka unnoti obo, ei sidegan nei. Hei, bhat pele hei no janodon, ton pele hei no janodon. Sei oniti, sei sringkhola nei. Bile sidi pobor, jibor, jameibor, budobor jinganiyan denedi bap ma mono duk guri than je. Sette je haman gurinei guri bap ma ondoringe mu guri thebak, je okusolan gurinei guri sor sori buro buri ondorenge mung sudo mung guri thebak, se haman gurinei guri hono munussoro jinghani phol no oide. Senotte je jittur pare je jedok jadi bujje te sedok ei bojong hamanittun iri di palle tatte olode dol, tatte olode mongol, ei dhoronor oide. Senotte sei hodani ekka ekka guribatte. Joto tui dhormo hormo hoda holeyo no san na keno, ei dhormo hormo guribatte palibatte oleyo at least benne belle ekkena dibe hebar thebar ekka ei dhoronor ekkan jukkol lage munussor. Otirikto gorib manuj, otirikto naganakki, omohodo obabottun munussore mone holeyo dhormo punyo ham guri no pare. Senotte je manuccho dhormo jinissan bujibo, se manuccho jittur pare, je jingiri pare tenga hamebak, tenga poije dhon sompotti hamebak. Haron hebar debar no thele dhormo punyo monor santigeno no thai de do. Ecche toma posabagun jodi pet porai gorot hani hani thedak, ban nei, ban nei, ubo jagon. Buro bap ma-un jodi lellecche, ban nei de ubo goribo jinghani jodi odo. Ei aam gajor tole bone boi dhormo hoda suno na hono din toman successful no olun. Eyo no parilen de, mada hara olun di, gorottun sangun lamibar mone no olun. Haron ban nei de bo solleyot. Nagor okto posaba nadinun he, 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 ban magodon hanodon. Dukke munussore dan dhormo silo palei no pare. Senotte Buddhor sikkegan gecche gecche je manuccho bujje, jingiri pare te hosto bitto gurinei oleyo je dhon sompotti hamana, tenga poije hamana, ei jinissan hamakkai sigibo. Senotte dhon dolot tenga poije jokke ala jala obogoi, dan gotteyo gom lagibo, pocketto ekka jeppo ekka gorom olegoi, nege moge ghor girittit hono ekkan obab obijog oleyo je seni solve otte ekka judo. Neye gorot bo goribo gorot bile nitto hor, neye gorot nitto jo. Nei munussoro jokke nei hole doccho guribo tengayan no tebak. Toto ban no tebo, se jere jere sigon sigon hodaniyo biret biret suno jai odi. Haron obabe sobab nosto munussore han gorom mono hucchucche oi thai onekor munussore. Senotte ham horoj gome guri gorana, dan dhormo ei dhoronor guri pare. Nijor nekko, nijor pobo osuk oyede, sogire sete paide tenga nei di. Soyong nijore ekkan osuge docche, iju doctor bo idu gele iju gom obo goi. Tenga nei, ondoronge mui guri moronan bacche thebai din, goribottun jinghani bari hosto. Senotte ei goribo jinghani omohodo hosto enettei joban hal thagode, boj hal thagode, ei dhoronor iye thagode, agodi, agodi, agodi ghor giritti hini bala obo, unnoti obo, ei sidegan gora porede. Jatte ecche pittimit manuj Buddho dhormo pebatte gelle hille hoyonge mui to mobile-anot dudi tui sot agede. Oh. Gelle hille hongotte mui America sidu 15-16 bo bhante Walk for Peace gurinei guri goda America gan adi beradonne. Walk for Peace mane olode Ingreji hoda iben. Se Ingreji hodaganore Changmadi bangili obode poran bola santitte, songsaro santi mongolotte adi adi berenei Buddhor sikkeni prochar gorana, Walk for Peace. Biccho santi poran bola mongolotte adi berana. Adi berana hitte Buddhor sikkeni hobatte bilinei. America bege hobor pang. Prithibir moddhe sobbo shoktiman dejchan olode, shoktisali dej olode America. Ar prithibit bego majon manuchun olode America. Aro America olode jara oye Christianor gati, Christianor gati jara oye America olode. Sei Americat jokke nahi Buddho bhikkhu 1000-tun 1000, ekkena uno 4000 kilometer durot. Ittun Longpuighat hoi kilometer obo? He? Ittun Longpuighat 16 kilometer bili, accha jao. Ittun Longpuighat jodi 16 kilometer oide oi, ekka babi so tumi. Tara do 16 kilometer noi, 100 kilometer noi. 4000 kilometer pot adi beradonne. 10-15 bo bhante ekko group se internet-ot ekko obo jara internet laro. Siyot ole Thailand-ottun bhante agon, Thailand ekkan Buddho dej age. Laos ekkan Buddho dej age, Buddhist country. Vietnam ekkan age Buddhist country, indi Southeast Asia. Ei tinen dejottun 14-15 bo bhante group onei oi Walk for Peace. America-an do Bharottanottun bej dangor do ojar hoide. Ei hajattun oi hajar adi beradonde biccho santi mongolotte Buddhor sikkeni prochar guri guri. Aro se America hoilegun ekka Buddhist-o dak seno ekka sari do. Buddhist-o noi de, omodo Christian-o gati, Christian-o gati America olode. Tara hono gorib torib ei dhoronor dokke enne naga nakke theye jingani noi. America manuj helicopter-e, plane-e berande, private jet-oi berande, ei dhoronor majon manuj. America sidu 1 tenga soman ama sidu 92 tenga. Sidu America 1 tenga, Bharodot 92 tenga, 92 tenga. Tar mane tara idu 1 tenga hamile ama idu 92 tenga hamatte hottoman bej kom. Sidu ekko manye daily 1000 tenga hamile idugo tenga 92,000 mane 1 lakh tenga hamatte. Senne majon se manuchchun edokke gurinei. Sigun aro Christian. Nei naga nakke no hulor bolte hissu nei, igunor dhoni mani manuj. Sikke dikke bekkani age. Hintu santigen je nei di. Ami sadharon manuchchore mone guri de, ah, majcho gele jodi 1 lakh tenga beton pedung, goran jodi di tala building odo, gari ekkan aro bike ekkan thedoyo, ah, sugor jingani ittun bara suk no olun dia. Gari ekkan di tala, ei gari ekkan din, bike ekkan, majcho gele 1 lakh tenga eda. Aro jodi ekkan dotala jodi building thedo, building thedo, ek di tala, inni aram olun de. Hintu seni ami gorib tenette, ami naga nakke tenette, ami mone guri de siyen pele bekkan sej. Dukkan goda hoi gelo goi santi mone guri de. America dokke manuj bori bori tenga poije gari bari gunor plane-o pura nei. Hintu je osanti. Hiya? Dhormo jinissan Buddho sikkeyan nei di. Senotte America sidu prai maje jane bonduk maramari, maje jane bonduk maramari si. World News jokke seba din mane bonduk maramari de America sidu. Ek hitte din ole ek hitte di, ek hitte din ole ek hitte di. Gun license de easy guri pande tara. Ama idu je enne guri idu ecche horobigun apple bejodon di bazarot melinei. E thik sedokke gurinei bazar agede tarattun bondugo bazar. Ei dhoronor iyot. Je mone hoi te peret peret hini anon de license pade jut sidu edokke gurinei. Bina license-e onegar bonduk iyonottun enne gurinei. Rag udile bedem, rag udile bedem, oboman udile bedem maramari goronde edokke dhoronor America manucchun. Ene ole tenga poije dhon dolot bek age, santi jinissan nei de, Buddhor sikkeyan nei de idu. Ei 14-15 bo bhante 4000 kilometer Americar ek haja hoite aro ek haja. 4000 kilometer mane mone guribe tui, ei Lokkisurittun arombo gurinei guri ui Pakistano Islamabadot jai para obode. Sittur pot adi beradonne. Bhante gune sohoj noi. Ittun Longpuighat 16 kilometer jade amar he he gore jil nigili. Se jagat 4000 kilometer hoto tiyag se bhante gunor, hoto dedication lon elo. Ar jidu jidu jadon, 50-ottun 100, 100-ottun 1000, 1000-ottun 10,000, 10,000-ottun 1 lakh, 1 lakh-ottun 2 lakh, 3 lakh, 5 lakh manuj ikkunu. Omuk bhantegun bile etton ama podedi ole jaro ye town tige lakh lakh manuchchore bacche thande ikkunu. Buddho dhormo goron. America Christian-ore dekkone honobar pundir bodone oi manuj salam gotte. Honobar dekko hugigunore ama Changmai salam gore ora pundir bodone oi thengot duri manuj salam gotte no deba. Sibai hobakke handshake guribakke ei dhoronor gurinei. Sei America dokke Christian-o jagat pundir bodoi oi adu bari bari hobal baje aje bhante soromon salam gotton de aju gurinei. Phul dinei di aju bacche agonde sigun aro. Ei dhoronor manuj. Christian sigun aro Christian. Bana sadharon public-o noi di hoda. Borong Christian-o pastor hoite, Christian-o tirgo hoite, ei gelle di din agedi ekkan church-ot gum gelakkoi di aro. Pura pode pode ecche bile ittun Longpuighat, Longpuighat-ottun Homolanogor tebong, ei dokke ekkan program thai do huttur jei paribo. Bor bor develop country church khuli don de. O bhante, ejette retto ama idu theyogi doye gurinei pang gorongor tomare. Christian-o pastor-une bocchon edon no guri, peace do santi do amattun no lage. Ei jidu jadon sidu Buddho dhormo hodani suge dedon doi, sige dedon doi, hoi dedon doi. Babi so, America dokke jagat sigun aro ama dokke manuj noi do sigun. Parang hisab de, parang hisab, dol manuj de, dub manuj. Se manuchchore jibonot Buddho dhormo songho hobor no peye manye. Hajar hajar manuchchore ajjur gurinei, "Buddhang saranang gacchami." Ponchosil lodon de, jaro ada ude de, hitte jaro ada ude obone. Monor huji, gorbito feel oide monanot, satisfaction feel oide, proud feel oide, ha, ama hoda bad. America huillegun, na bile je idu hudukkune manye goron di para. Ejo, ejo ama dhormot ejo sugor happe bhat kha hebo, sedokke no gotton do no bhante gune. Ejo 2 kg dore, 3 kg dore bile sol bhag guri dibong, second hand bhag guri dibong, ejo bile ama dhormo logi. Bhante gune bile je singiri ekke manuj dakkon de, siyan hino noi de hoda. Igunottun ekkore lega pora nai de nai hono hissu unoyo nei. Bhante gunor ekkano hoda olode, jibonor moddhe jodi santi lagile, ejo dhormo hoda sunogi. Onyo tenga poije dhon dolot sol pat habor subor second hand hissu nei tara bhag guri dena. Sidu America idu hudu habor subor bhag guri dibe tui. Ja dignity loite, ja mane sonmane tenga poije loite, he hure no edon tara sedokke gurinei. If you want peace, jodi santi jodi sebar mone hole, ejo santi paide hodani ekka sunobi Buddhor hodani. Ei 10ottun 100, 100ottun 1000, 1000ttun 10,000, 10,000ttun 50,000ttun 1 lakh, 5 lakh, 7 lakh ikku. Jindi jadot ubu jubu manuj America sidu, ekmatro ekkana chetona, amattun santi lage. Ei Buddho sikkeni, Buddhor dhormo hodagani ekbar sunile tripti no oi, aro ekka sunibar mone oi, 1 ghonta sunile aro 1 ghonta sunibar mone oi. Karon taratte iben omohodon nuo jinis. Sei America dokke jagat jodi manuj nijor Christianot jonmo hoite, ma babor jonmo hoite, se manye jodi Buddho bhantere jodi ajjur guri pundiribo doi salam guri dhormo hoda sunonde oi. Te ama Changmagun okto okto mui degonge, ami ugude guri gecche ma bap gedi hudummo bek Buddho dhormo loi jonmene, Buddho dhormo loi mori jeyon do. Sei roktor sombondo, ma babor je ekkan meye doyer hojpana roktor sombondo, sei gedi hudummor roktor nalor ekkan, ekke ekkan meye doye nei gurinei guri, hi Buddho dhormo sarinei onyo dhormot jande aro. Hi omohodo bedom manuj. Ei se hodani ekka hoi dibatte olode adame adame mui bogonge. Buddhor sikkegan santi purane magile Buddhor sikke lagibo de. Duniyar durniti, duniyar bojong, duniyar mono hajorani, mono pergani bekkani tottun 14 dhormo bodolileyo tui honodin uddor oi patte noi. Nijo monor sittobo, monor hajorani gerengani ekke doi pela puribo, sang sangi gura puribo, sokkete mukti. Ei iben olode Bhogoban Buddhor sikke. Ei sikkeni America sidu bhante une hoi dedon de. Christian une abadari sunyon uma. Tara do sigonottun dhuri sunyon de. Issor boi hoja ebo, lalpa hoja ebo, te te santi, te no ole santi no eba tara sunyon de. Buddho bhikkhu une hodon de, monor hajorani, durbhabonani tuli pelagoi no ani, moitri, koruna, sotbhabona loi monanore boron gor, santi ikkunu pebe, Jisuyo no lager, Buddhoyo no lager, Issoro no lager. Ei taratte pottombar oide na. Munuchor jedokkon porjonto monor ohongkar, monor tiroj, monor hajorani haje no paribo, sedok bolong porjonto osanti. Ekka sadharon example ekka sona tun. Ekko munuchoror ogo manuj rag utti ekka ekka illo, ekka ekka poso poso gore. Aro sittun bej ekka ragkan bej utti, ekkore hobar mone hor poso poso gore. Aro bej rag utte te ber birinei ekkan hobar mone holo. Aro ekbar rag utti, jeredi hodadi hone hoyo tattun il no orar dogan ole di ekko tum tam dibar mone hor. Aro ekka rag utti, sittun bej hit guri dam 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 pidibar mone hotte. Aro sittun bej rag udile munuchor jokke rage songsar andar debak, manujo hotta guri paron. Ragkan jokke jagibo, pirithibir dhormo olode ragkan doi santigan ek loge thei no pare de sini. Manuchor monot rag jagile santigan monanottun de jebebo. Ar munussoro monot santi jinissan jagile raggan sot thei no paribo ar. Dijone egottore thei no parle rag hoi santi. E thik senne bhante une hodonde, ontor mono bidire rag jagile, lub jagile, ingse jagile, ohongkar jagile, manjor proti durbhabona jar joto jage te toto dugi. Ar ei mono pergarani je jedok jadi haje pare te totoi santi. This is the teaching of the Buddha. O, iben o Buddhor sikke. Santi do begottun lage, senotte pastor noi hodonde. O, santi do amattun o lage, ei bhante lok. Amare ekkan dhormo desona dijo, santi pottan ekka degei jo. Ama sar sot gum jogi. Ei dhoronor guri bocchono offer dinedi, sar sot bhante unore phul bijei dinedi phang goron, dhormo hoda suni senai tar helle binne breakfast habi habai aro huttur pari don doi di. Ei dhoronor guri America dokke jagat ikko sara bichot, America sidu or mane pura sara bichot otte dokke. Dulumulu ikkunu je Buddho dhormor proti manjor ar bej sroddha jager, ar onekke Buddho dhormo grohon gotton. Senotte ami Changma jat hoito ami ago jonomor onek dan dhormo punyo gocche henette Changma jadot, Buddho jadot ami jormeye. Senotte ma bap amar Buddho jadot jormei, Buddho jadot mori jeyondoi. Atte boronga amar Buddho jadot jormei, Buddho jadot mori jeyondoi. Aju piju sigunor atte guno hocche na. Buddho dhormot jormei, Buddho dhormot mori jeyondoi. Ejo song pojjonto Buddho dhormo soba sal, ama atte boronga ma babor soba salani. Ai se ma babor roktor je ekkan meye doye generation-or ekkan je hojpana, sei roktor nal, roktor tradition-or ekkan sot bhabona, hissu ekkan bhokti no jagenei, sorong ekko manuchor hene onyo dhormot jei paregoi. Ekko manuchorottun ekkayo jodi gyan thaide oi, oma baba mama je gedi hudummor rokto bek Buddho dhormo loi jormei, Buddho dhormo morer. Ar mui se gedi hudummor proti mor hi ekkayo sroddha nei. Ekkayo he man gen mor ekka meye doye jinissan tanani ekkayo nei nahi ekko Changma jati Buddho jati ijebe. Ar sei baba mama atte borongare pelene pele, rokto pelene pele mui hene onyo dhormot jei parir. Ei jinissan bekkunor. Senotte mui ekkan aro chetaboni donge. Ikkunu prai adame adame bongoni onyo dhormo manuj. Ghor bhara dibene, jaga bejibene, iye mone hole tara dhormo manuj ekko no thadok. Jaga bejibene, a pholona to sara goran do ene batte uye hejadon de. Amare dena maje 3000 tenga, 5000 tenga ghor bhara dibo. Dogan ole jaga pai bekkidi, ekkore sedam jara jagagan manye 1000 tenga diyo no hinibak se jagagan. Ei jagagan, omuk jagagan 1 lakh tenga di dena, 2 lakh tenga di dena. Jaga te hinibar togebak kisu onyo dhormo munuchore, onyo iye munuchore jaga je ei dhoronor. Prai adame adame lungodon do, idiyo lungon di obo. Te ekko bul bedom manuj, te bobissot babi no pare degette. A bana bana mor sara goranot jodi, bana bana sara goranot jodi maccho gele 2000, 3000, 5000 jodi bara pange oi, a dimbe de, dimbe. Dogan ole, ene batte sedam sara ghor pada jaga. Sot hono munuchor no tan, hono ogunor jaga. Manye 2000 no dibe. Ar se jaganot jodi 2 lakh tenga pele, bejilo te ekko manye. Te hi obo? Munuchor labe lob oi, olabe tulon obo. Amattun manyo murubbi bujo je sikkito munuchorottun hi baba poribo de? A, ei manuchunor tara hi ama idu ebatte ghor pada jaga hinibatte hi edok daddari oi? Tarar hono geti nei idu, bongso nei, ma nei, bap nei. Tobuyo hi maje 5000, 5000 ghor bhara dinei ditte parli hi daddari? 2000 tenga beja no jai de jagagan, 2 lakh tenga di hinibette hitte daddari tara. Tarar monot jodi ekkan aim no thele, tara monot jodi hono ekkan jodi plan policy no thele, hono ekkan iye no thele, tara hitte lobak ki se ogunor jagagan? Hitte lobak ki? Tomare Buddho dhormottun onyo dhormot convert guribette. Jokke nahi ekjonottun dijon, dijonottun pajjon jokke tumi Buddho dhormo sarinei onyo dhormot jeba. 5000 tenga maje ghor bharagan do duoitto, hintu se tengagun do jinganibo hei no paribi. Sedam jara ghoranot 2 lakh tenga poye thik age. Hintu se 2 lakh tenga tui sara jinganiyan hei no paribi. Ado perga bangile jai, bangile jai oi. Hintu se 2 lakh tenga lube, 5000 tenga, 3000 tenga ghor bhara lube, jokkene tui onyo dhormo manuj bejadire indi ole jaga dibi, undi ole ghor bhara dibi, tengaun do umor bo hei no paribi, hintu jai se lube jokke dibi, atte atte tomar dhormo parok obo. Dhormo parok ole babe budi ole yo jagulukke. Dhormo parok ole beye beye ole yo jagulukke. Adamme paralle ole yo jaguluk. Oide ekkan adamot ek dhormo, ek tradition, ek culture agede manuchun, diyen dhormo, tinen dhormo, seran dhormo jokke bagak oi jebagoi. Duniyar songsaror osantir baja ar jol jagulor baja sale ekkan borilade. Onek somoyot onyo dhormo manuj ebakke hobakke do ami tomare dhormo sigebong, unnoti oba, gom oba, ei se. Uju guri hodo sele onek somoyot hoito siyen nayo oi pare, dojora ejen nayo oi pare do. East India Company Bharodot sommedi jara jara lega sikko, matric pass goccho, BA pass goccho, ekka ekka hobor peba, tara hobor peba. East India Company sommegidi Bharodo sidu. Bharottanore je Parangi sappune British-une je 2 bojor song sason gocchon, hon guri no goron do. Holim holim ecchon de, ami bebsa guribonge, bebar guribonge. Bebsa guribong, tomaro lab obo, amaro lab obo, tumiyo sugi heba, amiyo sugi hebong, ei dhoronor chetona loi. Te East India Company-e nang donde do bebsa banijjo. Senne gotte gotte Christian missionary anyon, te jidu jidu jeyon, hiye hiye bonduk anyon, hatiyar anyon. Senne gotte gotte ekkan adam gotte gotte diyen adam, diyen adam gotte gotte pacchen gotte gotte ekkan rajyo capture gocchon. Ekkan rajyo capture gurinei diyen rajyo gocchon, diyen rajyo gotte gotte tinen gocchon. Goda Bharottan 200 bojor song sason gocchon ei dokke gurinei. Onek somoyot je hono ekko bidesi bidhormi manuj ele bana bana Modi jiyen noi, siyen no oi pare je bidire bidire ekko alada guri ekko habor sap oi pare je, ei jinissan bujiba tumi. Senotte aba jaba ei manuj se manuj jaga dena, jaga bejana, ei jinissani harai no guriba. Adamor osanti ar adamor jaguluk sitti guriba. 2 lakh tenga, 3 lakh tenga adobir gaj jingani bo hei no pariba je purebak. Lakh lakh tenga pension tenga peyonde Changma une agedi pocket pulle guri bereyonde, ejo jon ham gotte morodon sigun. Ei 5 lakh, 2 lakh tenga, 1 lakh tenga, maje 5000 tenga ghor bhara lubot porine pori. Aba jaba manuj, aba jaba onyo onyo ei dhormo se dhormo manuj jaga diba, jaga bejiba, bhara diba. Sale sen goranar pore je East India Company-re Kolkata idu jaga denar pore je goda Bharottan goda sason gocchonde ar British-une. Hoyonde do bebsa guribong, tomaro lab, amaro lab. Tumiyo bale do, amaro bale do. Bidire bidire ekka jokke jokke sukku oi pacchon, te hurol hoppon, hurol huppe huppe duniya songsar goda rejjogan huppon didi jeredi dogol gocchonde. Ei sedokke jinissani amattun okto okto baba poregi. Senotte tumi je Lokkisuri sidu Buddho Vihar no tanar porediyo, tumi je hudu hosto bitto gurinei hiyongot jei po, ek adamottun ek adam pari. Aba jaba tumi Trisoron, dhormo hoda hoda oye, bhikkhu sromono tumi lang no obo. Sei hosto bitto, duge hosto jingani hadanar poreyo tumi je onyo dhormot ekkoyo nigili no jogoi, onyo dhormot par no ogoi, ega hora huji mui. Senotte aro ekbar hojoli guri, tinbar ekka song guri dangor guri ekka senotte sadhubad dibatte. Te ekko 10:30. Manuj ole munussorottun ekkan je dhormo lage. Dhormo aro sikke somaj ei tinen jinis je jagat no tebo se jagat sob somoi jaguluk jinissen thai. Dhormogano lagibo, amattun sikkegano lagibo, somaj jinisseno amattun lage. Ekko manuj bile dhormot palatte, dhormo palatte. Hono mora mittut, hono suge dugi, hono somajano maje bala mondo degani hide beda dhormo palatte sibe. Aro ekko manuj bile sikkito oye, sikkito oye bile, biret bile lega sikke sikkito oye, beton par sagoriyo par. Manye duge agonne suge agon hono hando nei. Mottonne bacchon somajcho hundi jar hono hando nei. Manuj hudu potton noi hi gotton somajcho hudu poribogoi hono ekkan sinde chetona nei. Hei sibe hi debeda sikkito aro ei dhoronor manuj. Senotte dhormo, sikke aro somaj ei tinen jinis hamakkai lage ekko jadottun unnoti obatte ole. Senotte dhormo do amattun bodola no pore, already Buddho dhormo age amattun. Hoito ecche Lokkisurit Buddho Vihar nei diya. Ekko somoy ebo aste aste sroddhagan jokke dangor obo tomar, puranan jokke dangor obo, 130 poribar manuj balukkun. Baba Dagi adamot bana, bana 50 poribar manuj Baba Dagi adamot. Buddho mondireno building bani banai toyon tara, abadi suk bani banai. Bhikkhu abassano olode aro ekkan building banadon. Already jen bhikkhu abassan age, siyen olode skirting song gura wall dinedi doro doro guri tulon. Denosora de, Denosora indi gele deba oi je baba goran. Bana 50 poribar manucche sagori bola ekko sirune. Bana poji agonde dijon ne tijon hi army, Assam Rifle mobe ekko age se moddhettun ekko. Bad bagi hono sagori bagori nei. State-o manuj do aro dukki. Tumi council-o manuj joto dugi hole layo. Ama darane ektal sugi tumi. Nei holeyo 15 din MDC sappe gorot magana bhat hebar hoide tumi. Ama sidu se iyegan, se jinissan nei. Nei holeyo onek sidu facility po tumi. State-o under-e jaro ye state government-ebo bor doba silebo maj dhorile jannore anguro sibene sibe dhore. Ei sedokke docche sibette bhante ama state-o under-e manuccho. Onek hosto, hono facility nei taratte. Tumi ektal sugi. Hintu sei jagat do hoccho na je hiyong mondir sele jodatto tara darane goribo lakke jodatto bir bicche. Tomare ek somoy buro buri manyo munyo manuj jokke jagibi. Din mane ekkan hiyong no ole oji. Bhante soromon thebatte ekkan baja ole dokke gurinei. Mora mittu ole bhante thedak ki gum jebar tak senne jaga ole ekkan jugulona dorkari. Dibe ekka batti agebar lotte bile ekkan edokke guri ole ekkan jugulona dorkar. Aste aste ei dhoronor sinte chetona guriba tumi. Pittimir manuj bek Buddhor sikke Buddho iye loi hodo suge santiye hadibatte America tokke manuj pottono Buddho dhormo grohon gotton. Ami porompora ma bap gedi udummo hoite Buddho dhormo manne. Bor hiyong tumi tuli no parotte ai. At least bhante soromon adi jade ekka jirebakki mora mittu oi bhante soromon pang gora pore. Ene bhante gun jebatte siyong hebatte ekkan ekka dangor guri ghor ekko Buddho murti thele siyen o sodatto tomatte. Ekka jire tire pare para. Okto okto tumi olode batti tatti angebagoi. Palla palla guri tui ekdin sago, tui ekdin sago, ole edokke gurinei hiyongan se pare. Edokke guri guri ye hiyong Buddho Vihar udede. Tumi do hono crorepoti manuj noi je jebottun 10 lakh tenga, 20 lakh tenga nigile dinei jur jure tulibar, senyo do noi. Hintu ekkan ekkan dangor dol jaga sine se aste aste je bobissodo preparation nejana dorkar. Hiyong tiyongotte yo ai. At least bor hiyong no oleyo building do aje noi. Gajo ghor ole di ekkena ton marinei ekka hubo jol ting tinge ting tinge guri ekkan jodi ghor o tuli pare de oi, hiyongo nange Buddho murti ekko thoba, bhante soromon thade jut obo. Ektal aram obo ye tomar sokkene. Je jaok, ami do porompora hoite Buddhist dhormo amattun bodola no pore. Lagibo ekku aro sikkegan, aro somajchan amattun aro lagibo. Dhormogan age aro unnoti obar chetona guribo, sikkegan aro somajchan amattun lagibo. Ei suge duge lagalagi gorana, ei sikke dikke ei dhoronor oleyo, hajar bile sikkede oleyo bana se sikkegan sedokko mano sikke noi tor, jedokkon pojoda adamme paralle sugo dugot hamot no lage tor se gyanan. Sikke hitte lona? Nijeyo suge hene manjore jiddur pare ekkena sikker alobo, gyanar alobo ekka ekko. Tenga poije di no palleyo gomot bai so ekkan di palleyo ham guri palleyo siyen olode tatte ijjotatto. Tatte sikke somaj ei jinissan lagibo. Te joraban guri no teba ei jinissan sob somoi mor hojoli. Election-o somoyot je jare vote dido sar, adamor hoda hudile ami je Lokki Suri hulle, ami je Buddho jat, ami je Changma jati, ei thanan, ei hojpanan amar tha poribo. Democracy country bekkune ekko munuchore vote dibek, iben jinganibo no obo honodin. Je jare vote dido sat na keno, election no gele aro je hono ekkan facility, je hono ekkan jinis ebo, goda adammette pani hele bekkune hedong, potghat bana hele bekkune adibette, mobile-o tower hele bekkune hoda hoi paribe tumi bodro guri edokke gurinei. Ei edokke ekkan suk subide begor mongolotte edokke guri thogana. Ei politics-ot manuj ega hora chur chur oi jeyon oi je council-o indi be. Ekkore politico hutteri ode, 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 ode. Omo hodot tide haba habi jokke guribe. Ei sokke je maramari oi jai udi, jauluk oi jai udi. Ini hono ekka jinisottun noi se sini. Hoi dinor, hoi major, hoi bojoror buo sareye biji se ini biroktir biji. Ei dhoronor hano jeye ekgemme gora guri gotte, gotte, gotte munichoror raggan, ogomanan, bitrisnagan jara oye. Ei tubo ode ode jeredi pudi jai odi sedokke oide. Senotte politics oleyo, Politics do Buddho amolot do elo, Buddho amolot do democracy oi gelo. Ja bodor oite omo hodo hojola haba habi, sok soda maji dok omo hodo hoyto haba habi, te bile ama party noi de sen doi. Edokke omo hodo tide haba habi, birokte haba habi golle, ei joto bej birokti aibo, toto manuj rag oi udon, hena bada banney oi, te se maramari ei se jaguluk oi de sedokke. Senne noi para, ami je Lokki Suri hulli, ami je Buddho jati, ami je Chakma jat, iben hole bekkun ekkore olo guri santi guri thei paro para. Meye doye moitri dhormo jinissan sob somoi tumi rageba, iben mui kamona gorong. Te se poredi aro 11ta do bajelli oni, 1 ghonta moddhe bek songsaro hodani hoi no pare. Tobuyo ekkan olode appeal, joto hoyto bitto guri ham horoj goro tumi, sei ham horoj gorode tenga pojigun suge hei paribar buddhigen gori da. Mod bang homa poribo suge thebatte ole. Ei sigon sagon hutteri, sigon sagon chetona, durbhabona, pulubala, ei jinissani bad de poribo. Hene batte hujurung hajurung, ladurung gadurung, pulubala, ei sinte chetona loi goda monan pul oi age, hajor oi age. Gom sinte chetona somebar jaga yo nei ole, se manuj bala no. Otirikto sigon sagon pulubala, pabo ham, dengo ham, mot hana, hara hana, ei se jaguluk, hono sringhola nei jinghani. Te manuchchoro jinghani tenede yo baji no jane te. Baji jokke no jane te iyo hala do duk obo, hosto obo. Moranar somoyot do jokke nahi bogaboi jokke bol elo sat bilot agar guri heye. Hintu bogaboyo do ekdin buro oi, adi no pare, uri no pare ar. Haor pujo guri tebode bili ekko bilo do bere no pare ar jokkene. Ei je buro bogabo dokke guri bileyo manuchchoror bekkune ekko somoy eje. Ade rade no paribong, sogedi no paribong, heye teye no paribong goi. Te jibonot hi hi gorilong pabibong goi. Mot heyong, hara hoyong, heto deng baji gocchong, hoto mama haner, hoto baba haner, sor sor iye buro buriye hanodon. Hodo borjone bhikkhu sromone bujeyone mui je no bujong. Je se modo bodollo, je se hara hona, je se raggo hocche bajiye, je se bojong jinissan ini guri guri royong. Buro ole oi sokke ade rade no pare loi ar. Lotte sotte hoyto, aga jalot mudo jalot gele hoyto. Buro boyojot otirikto buro ole dhormo punyo gotte yo hoyto. Sriti shokti no tai di. Donele nijor pobo nije no sini, se somoyot hi sil palibe tui? Hi dan dhormo, dhormo hoda no sunibi. Onek somoyot je benne bhat docchoi to babare. Ejo song bacche agede bhattun hei ayo uri oile goide bhat hei de sin enne buro oi pai oche onek somoyot. Se somoyot hi dan dhormo sil palibe tui? Ei mattor buro ole sini idot udibogoi. Mot heyong, hara hoyong, deng baji gocchong, pholona iyani sur gocchonge, mije mije mogot dimat pellong hoide pholonare, duk donge, hosto donge, bana durniti. Ponchosil no palang, prani hotta gocchong, dan dhormo no gorong, bana phulo pala jinghani hoda hoi hoi hadeyong. Buro ole sokkene sei jinissani jokke monot baja dibogoi. Gai gai joto baja dibo toto dor jage bile, joto baja dibo tor dor jagede. Haron mui mora ekdin je poribo ben nei ar. Haron nijo andachan nije je pai pai jai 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 do. Buro oyong morede somoy ecche ar. Hi loi jembo? Bana idot tulile degede ar mot heyede, idot tulile degede mot heye gocche jeyon noi di, idot tulile degede pholona lo hocche baje de, idot tulile degede dan dhormo sil paleyede sini hom oye dodi dibo pabi munissorun. Te sini de de tarar aro doran, aro doran, moranar haleyo dore dore sitto loi jokke moribe goi tui durgoti lab goronde munissore. Senotte baji janile te mori janibode. Gome sil palana senotteyo dorkar agede. Agede nekko loi, mokko loi, posaba unoi jodi suge mongole gome bade habore santi hebatte mone hole niti dhormo pala poribode ekko manucchorottun. Ar moranar poreyo jodi iyo jinghani dega jai duge duge jal loi hosto bitto no guri. Ejette jinghaniyanot ekka suk odo, santi odo, gom hule jonme dungoi. Ibeno jodi kamona gorode oi, je dan, sil, bhabona ei jinissan gora poribo, pala poribo de ekko manucchorottun. Ei senotte motteyo mori jana porey. Hono manjor amattun do onegor bap ma bei bondhu agon, hajabotte pana pore. Je hono ekko adamme paraile itto so dhommo morer, morana somoyot nijeyo mori jana na, manjoreyo mori jane para buddhi sigede na. Hi? Trisoron lonei loi jodi ekko manuj mori parede oi, Buddho Dhormo Sangho soron lonei loi jodi ekko manuj mori parede oi, sale je ekkena jinghanigan je hissu gom hulot jonmebar loi aja guri pari se ami. Senottei baba morer, mama morer, se somoyot hani hani hijekkari ari jederak kederak no onei oi. Borong, "O ba, Buddhang saranang gacchami ho, Buddho Dhormo Sangho ho," ei jinissen sigede porede. Oneke ami hobor no pei hingiri morana. Ami hi guri? Babar mamar proti hojpana do haje age. Hintu se somoybot hojpana teleyo tui omohodo emotionally bangi jei no paribi goi tui siyot. "O ba, hudu pele jor, hudu ma pele jor," ere sere golle bap mar posabar dhon dolodor proti trishna jagede aro maya jagede. Jehetu moribo, te already moribe rokto ye, ei Bhogoban bujile, "O ba, Buddho Dhormo Sangho ho, parile ekko mobile-ot sutro bajei dibi, dorkar ole Buddho photo ekko degei thebade, ei ye ba, Buddho bore ekka sroddha gor, monanot chittobot Buddho Dhormo Sangho gurinei ejenon." Edokke guri sigei dibade, bap morok, bei morok, tumi moleyo sedokke. Se somoyot mo pobo, mo pobo, mo jibo golle hitte de beda guribatte na de se somoyot. Goda jinghanibo ja jinghani elo ham gocchot, miyo tanye hosto gocchot, dibe bhat khai paribe se ajagan ole age. Iye moror tui, se jagat Buddho Dhormo Sangho nang lonei, mo pobo, mo tengagun, mo tengagun, ebbere na. Ekkore jinghaniyan borbad jebo goi de. Senotte punyo tele te Buddho Dhormo Sangho nang lonei loi manuj mori paron. Nole ei dugo jinghani duk bade jebo goi de, dokke iye gurinei. Motte yo olode mori janana lagede. Onek somoyot deba se munissorore orole sabede. Onek somoyot munissorore se bipodot porede, sobone sobone de dokke gurinei jadi. Geni bola manuj, dharmik bola manuj se bipodot porle sobone sobone aro Buddho Dhormo Sangho soron guribe go sat hada jayodi. Dharmik munissoror nije soyong mor experience. Hodo somoy bojong tojong sobon dele onokkan hada hatti jagat pole goi. Ekkore poranan dum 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 gore degone bipodot pocchot sobone sobone. Buddho Dhormo Sangho oyo goda hiyegan jure jebo goi di. Ekkore hono bipod no tebo ar jagibo te sokke dokke gurinei. Senotte gum jade jade sobone dele jodi Buddho Dhormo Sangho nang loi parede oi, mori jadeyo jodi Buddho Dhormo Sangho nang, sugot teleyo Buddho Dhormo Sanghore soron gorana, sroddha gorana, dugot teleyo Buddho Dhormo Sanghore soron gorana, mori jebar hadaileyo nijeyo soron gorana, baba morer, mama morer loiyo Buddho Dhormo Sangho nang soron gora poribo. Hiya, hitte sedokkore Buddho Dhormo Sangho soron lole munissoror abot bipod hada jai de Buddho hotte. Karon Tathagata hi bhikkhave vitarago vitadoso vitamoho hoide. Trishna mukto munissorore nang hinile punyo hoide. Rag nei, lub nei, ingse nei, mukto purush siloban munissorore bhante sromonore nang lole punyo hoide. Senotte Buddho Dhormo Sanghore soron gorana. Evang Buddhang sarantanang dhammang sanghañca bhikkhavo. Bhayang va sambhitattang va lomahaṃsuna. Dajagga Sutro moddhe Bhogoban Buddho hotte, o bhikkhugon, hono somoyot jokke dhyan bhabona gora jeba, abode bipode poriba, jagone ba ojagone ok, jokkene nahi dor jagibo, bhut debeda jor, je hono ekkan, hono ekkan dor jagibo. Ogur oronyet ret oyogoi dhyan sadhona gora geleyo, poranot jokke boi jagibo, dor jagibo, se somoyot Buddhore, Dhormore, Sanghore soron guriba o hoyede. Se somoyot Buddho, Dhormo, Sanghore soron gorile manuj te bipodottun mukti oi, mori geleyo Buddho, Dhormo, Sangho chetona loi mori jade jodi iye guri palle, ei ta jinghanigan sot oite ekkena successful olode se. Sara jinghanibo po pudeyo po palor, ji pudeyo ji palor, nadin pudeyo nadin palor, ei jinghanigan bana ei jinghani noi, ageyo guri ecche ei hamani ami. Ini loi mukti noi, ini olode maya jal, ini olode trishna, songsarik dhormo, tangele gora pore ene gora jai de ini. Buddho Dhormo Sanghor soron lonei loi dan sil bhabona idot tulinei tulite munissoror jodi bajile morile sokkete dugottun mukti oi jemboi, ei rastagan, ei pottan ami aja guri pari de. Onege posaba ghor giritti palade ye morong morong oi jeloi, dat bango, sul bini bini oye, dup oi jeyegoi. Hiyor ekka bini bini yo no oga oi. Ar 25 bojoccho manuccho mori no jane na, 30 bojoccho manuccho mori no jane na, moron ele. Sette sob somoi Buddho Dhormo Sangho sorone theba. Buddho Dhormo Sangho soron olode amar ekmatro soron. Buddho sikke sarinei ami onyo soronot no jebong ar. Ejo salo bekkune ajjur guri se protikkegan guri ecche ami de. Ami Buddho jati, ma bap gedi hudummo rokto bek Buddhist amar. Seatte suge duge jinghani hadibongong. Tobuyo Buddho dhormo songhore ami sarinei onyo dhormot no jebongoi. Ei protikkegan ami ecche guribonge de, attani jor gora sale. Bhante, dangor guri de. Gom hodani hode ekka dangor roni le. Bhante, ecche ami Buddho dhormo songho soron lonei sotto gorir, protigge gorir, jabot ami bajite, jabot amar nijechan thai, tabot ami Buddho dhormor songho soronot jer, Buddho dhormo songho soron bara amar onyo hono soron nei. Jibone morone Bhogoban Buddhor dhormogan amar ekmatro soron. Jabot ami bajite tabot Buddho dhormo pelenei onyo dhormot no jebong, onyo dhormot no jebong. Ecchettun dhori ma bap, buro buri, sor sorire man gyan seba sroddha guribong. Buddho dhormo songhore seba pujo sroddha guribong. Emon ekkan hagoje, holome, hodadi, adedi, heyedi pabo ham no guribong. Je hamandoi amar jatto, amar adaman, amar dhormogan, Buddho dhormor, songhor, somajor hoti oi, sedokken bojong ham ami jani suni sogyane icche guri jibone morone no guribong. Ei protiggagan gorir, emon ekkan bojong ham no guribong, je hamani gurinei ma babor, sor sorir mono duk jage, poranot duk oi, sogo pani poregi, monot hosto dena, edokken bojong ham no guribong. Jabot ami bajite Buddho dhormor sikke loi bajibong, Buddho dhormor sikke loi moribong. Amar ma bap, atte boronga, ajo piju, rokto, bekkani Buddho dhormo songho loi jormeye, ar Buddho dhormo songho soron lone loi mori jeye. Sei ma babor dhormo ma babe mani jeye. Dhormo hormo sarinei ami onyo dhormot no jebong. Jabot ami bajitei gome dale sil niti dhormo palenei gom ham guribong. Ghore girittiye suge mongole dane dhorme hadenei ihohal porohal jonme jonme sugi onei porom suk nirban lab guri patton. Jaok, toma proti arokbar kritoggota, ettoman je ekkan ayojon goccho, ei dhoronor program sroddha no thele guri no pare. Bap ma, buro buri, monyo murubbi, tomar je bujo hije jidukko miline mili ei haman sofol goccho, bekkune ei punyor phole suge theda, dhormo gyan jagido, Buddho gyan jagido, progga jagido. Ei Lokkisuri adamot ba Lodisora ade haje jidukko manuj ecche ibot millogi, bekkunor ghore girittiye suk ok, mongol ok, dane dhorme sile ihohal porohal hadinei jonme jonme suk onei porom suk nirban lab ok. Ini dani bosni gojedo salite pani dalibonge o. Ekka gojedo indi dhorinei ekka.